Dyma'r myfyrdod ar gyfer dydd Sul Mai y cynta. Dyma ni eto'n gofyn i ti fendithio ein hoedfa ac agor ein meddyliau i wirionedda'r gair. Dangos dy hun i ni heddiw eto. Amen. Ni ddarllen 6 adnod gynta o drydedd benod y llyfr y datguddiad. Ysgrifenna hyn at arweinydd yr eglwys yn Sardis. Dyma beth mae'r un y mae ysbryd cyflawn perffaith Duw ganddo, ac sy'n dal y 7 seren yn ei ddweud. Dwi'n gwybod am bopeth rwy ti'n ei wneud. Mae gen ti enw dy fod yn eglwys fyw, ond corff marw i ti go iawn. Deffra. Cryfha beth sy'n dal ar ôl cyn i hwnnw farw hefyd. Dydy beth rwy ti'n ei wneud ddim yn dderbyniol gan Dduw. Felly cofia beth nes ti ei glywed a'i gredu gyntaf. Gwna hynny a throi yn ôl ata i. Os na fyddi di'n effro, byddai'n dod fel lleidir. Fi gen ti ddim syniad pryd fyddai yn dod. Ac eto mae rhai pobl yn Sardis sydd heb feiddi eu dillad. Byddan nhw'n cerdded gyda mi wedi gwisgo mewn dillad gwyn. Dyna maen nhw'n ei heiddi. Bydd pawb sy'n ennill y frwydr yn cael gwisgo dillad gwyn. Byddai byth yn dileu eu henwain o lyfr y bywyd. Byddai'n dweud yn agored o flaen fy nhad a'i angylion ei bod nhw'n perthyn i mi. Gwrandwch yn ofalus ar beth mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwysi. Bendithia Duw yr adnodau yna, ac i ni'n troi at yr adnod gyntaf yn y darlleniad yna o lyfr y datguddiad. Y mae gennyt enw dy fod yn fyw a marwyd. Y mae gennyt enw dy fod yn fyw a marwyd. Fe glywn ni lawer o'r beirniad yn cyhoeddi fod yr eglwys wedi marw heddiw. Mae ei defnyddioldeb trosodd. Nid os mae hangen yn y gymdeithas gyfoes, sefydliad marw yw erbyn hyn. Dyna'r geiriau a brawddegau a glywn ni mor aml. Mae'r beirniad wedi bod ym mhob cenedlaeth. Ac yn wir dos nemawr ddim newydd ganddyn nhw i'w ddweud. A popeth wedi ddweud o'r blaen. Dim ond rhoi y ferniadaeth a'r condemniad mewn gwisg newydd awn eir. Yn bersonol, fydda i ddim yn gwrando llawer ar yr rhai sy'n o'r tu allan megis yn darogan marwolaeth yr eglwys Gristnogol. Pobl y touchline mewn gêm rygbi yw'r rheini, sydd yn dweud wrth pob chwaraewr beth i'w wneud, ond na fi yn teriod yn cico pel i hunain. Na, does dim eisiau gwrando gormod ar rhain. Credaf fy mod yn eithaf ysgrythurol yn fy nghred, oherwydd am y bobl hyn roedd yr arglwydd Iesu Grist yn sôn pan ddywedodd pyrth uffern ni sgorchfygant hi. Dyna waith gweision y diafol, meddai, yw gorchfygu a lladd ei eglwys ef, ond ni lwyddant. Ond pan mae Duw ei hunan yn siarad â'i eglwys, rhaid cymryd sylw a rhaid gwrando. Nid o'r tu allan y daeth y ferniadaeth a'r condemniad ar eglwys Sardis yn ein testyn ni. Ysbryd Duw sy'n siarad yma, meddi Ioan. Mae rhaid gwrando nawr. A mae gennyt enw dy fod yn fyw ond marwyd. Chi gondemniad. Rhybuddio'r eglwys mae'r ysbryd. A dau bob un yw gwrando'r rhybuddion hynny. Rho glywed rhybuddion dy gariad mewn pryd. Rydym wedi canu hynny lawer tro. Ac yma fe'n hanogi'r yn adnod 6 gyda'r geiriau cyfarwydd, yr hwn sy'n ganddo glist gwrandawed, beth mae'r ysbryd yn ei ddwedyd wrth yr eglwys. Wel, beth sy'n gwneud eglwys yn eglwys fyw? Yn y lle cyntaf, mae'n dechrau marw, pan mae'n edrych yn ôl, yn hytrach nag edrych ymlaen. Pan mae mwy o ddiddordeb ganddi yn ei ddoi, ac yn ei heddiw a'i hyfori. Dyn da yn ddiamau oedd y cynwriad hwnnw, oedd yn gofalu am y milwyr y dydd y croeshoelwyd Iesu Grist. Clywais ei ganmol lawer gwaith o'r pilpid. Sy'n sôn amdano fy hunan dros y Pasg. Yng nghanol yr hegi a'r cablu a'r gwawdio, mae'n sefyll allan, oherwydd yr hyn ddywedodd am yr Iesu croeshoeliedig. Yn wir, mab Duw oedd hwn. Chwarae teg iddo. Ffigwr mawr hardd yn wir ardderchog oedd Iesu Grist.
Person ar uchel iawn, ie, mab Duw oedd hwn. Ond i'r eglwys Gristnogol, nid dyna'r geiriau o gwbl, nid mab Duw oedd wedi, ond mab Duw yw hwn. Mab Duw yw hwn. I'r canwriad, un marw bellach oedd Iesu Grist, ond mae'r Iesu eto'n fyw, medda'r eglwys. Nid edrych yn ôl at Iesu o Nazareth, ond edrych ymlaen gyda'r Crist byw. I lawer un, cyflwynwn ddarlun o'r eglwys fel cymdeithas yn edrych yn ôl, hen adeiladau, hen draddodiadau, hen bregethwyr ac yn y blaen. Nawr, peidiad neb a'ch amddeall, nid difrio yw hyn, ond cyhoeddi mae heddiw ac yfori yw'n busnes ni. Rhaid symud ymlaen. Dwi'n cofio'n had yn dweud wrthai iddo gael siom pan aeth yn ôl i bregethu'r capel lle magwyd ef y Methel Llanffestiniog, a ryw fenyw yn dweud wrtho, chi yw'r dyn dierth sy'n pregethu yma heddiw. Ond oedd hi'n iawn wrth gwrs, roedd pethau wedi symud ymlaen. Clyw ar sŵn y felin fach heno yn y fro, fel mae'r olwynion man yn gyrru'r oriau ar ffo. Dod mae'r dŵr o hyd i doi rhod y felin wen, wedyn mae y dŵr yn mynd, ni ddaw yn ôl dra chefn. Dim ond unwaith gwna i waith, cofia hynny ffrind. Dyw'r felin ddim yn malu ar dŵr sydd wedi mynd. A gore po gyntaf i'r eglwys ddysgu gwers y felin. Rhoddodd ddoi bethau gwych i ni. Llenyddiaeth, gerddoriaeth, gweddiau ac yn y blaen. Ond temtir fi yn aml i ofyn, a ddichon rhywbeth da ddod o'r unfed ganrif ar 20? Ofnaf mai dyna'r darlun a gyflwynwn yn rhy aml i'r byd. Roedd Elfed yn llawn gobaith am dyfodol yr eglwys, a'r hannaf innau ei obaith, ac yn awn ninnau gofio mae heddiw a fori sy'n bwysig i eglwys Iesu Grist. Wedyn gallwn ganu mewn gwirionedd mae'r Iesu eto'n fyw, a'r gwaith sydd dan ei law ar gyfer gweithwyr Duw, mae bendith oesau ddaw, llawenydd mawr ynghyd ag awn, rhyw ddydd wrth weld y tŷ yn llawn. Un beirniad o Sais, Matthew Arnold, yn sôn am y Cymru, they live in the West and face the setting sun. Yna foed hyn yn ferniadaeth ar eglwys Iesu Grist, byth, bod ni ddim yn edrych allan. Yn yr ail ef y dybiau hefyd fod eglwys ar y ffordd i farw, pan mae'n edrych i mewn yn hytrach nag allan. Ydyw un deg dweud mai cynnig lleidfa dim yn hytrach nag ardal yma. Hynny yw yr eglwys yn Capel Bethesda, Nazareth. By'r eglwys yn ganolbwynt y pentref ar ardal. Fydde pobl ddim yn cynnal gweithgareddau ar nosweithiau arbennig gan fod rhywbeth mlaen gyda'r capel. Roedd yr eglwys yn rhan o bob adran o fywyd y pentre. Sy'n fatgoffa i o'r stori fach fendigedig am yr hen wraig yn cerdded gartre o'r cwrdd. Rhai o'r boes lleol yn gweld i'n dod yn gynt ag arfer ac yn gofyn, "Siw, ydy'r gwasanaeth drosodd yn barod?" A hithen ateb, "Na, yr oedfa sydd drosodd. Nawr mae'n gwasanaeth ni'n dechrau." Mae'n hen bryd i ninnau, ddechrau busnesu fwy ym mywyd yr ardal, ac mae sail ysgrythurol gen i dros dweud hyn eto. Chwi yw halen y ddaear, chwi yw goleini'r byd. Ni yw halen a goleini'r ardal hon. Mae halen yn treiddio trwy bopeth, a'r goleini yn mynd i bob cornel. Mae ychydig lefain yn lefeinio'r holl does. Galw dynion ato oedd y gwaredwr, mwyn ei hanfon allan oddi wrtho ef at dynion, a dyna mae'n neud o hyd. Nid oes neb yn golio canwyll ac yn ei rhoi dan lester, a bydd yn rhoi golau i bawb. Wrth gwrs fod dod i gapel yn bwysig, mae cyd-addoli'n bwysig, ond mae Duw yng Ngapel Seion, Bethesda, Nazareth ac yn ein cartrefi. Mae Duw yma'r nos Sul, a mae yma'r nos Sadwrn hefyd. Fel y dywed geiriau John Wesley, y byd yw fy mhlwyf. Y byd yw fy mhlwyf. Ie, gwiliwn oherwydd pan mae eglwys yn byw iddi ei hun,
mae ar y ffordd i farw. Caru dynion a'i gwasanaethu, dyna'r ffordd i garu Iesu, a chawn gyfran o'i lawenydd a'i ogoniant yn dra gywydd. A chi bennill bach da. Caru dynion a'i gwasanaethu, dyna'r ffordd i garu Iesu, a chawn gyfran o'i lawenydd a'i ogoniant yn dra gywydd. Ac yna drydydd mae eglwys a chadau marwolaeth ynddi, pan mae'n berniadu a chondemnio yn hytrach na chefnogi ac annog. Wrth gwrs fod rhaid wrth ferniadaeth o dro i dro. Os gewch feirniad da mewn steddfod fe all ymgeisydd ddysgu o'i sylwadau. Os dim ots gen i os yw rhywun yn ferniadol ohonof, os ydyw ei ferniadaeth a'i sylwadau yn adeiladol. Ond nid y math yna o ferniadaeth sydd gen i dan sylw fan hyn. Tebyg mae gair Iesu Grist am hyn fyddai ein cyfeirio fel y gwnaeth at y Phariseaid. Y crefyddwyr selog hynny yn ei ddyddiau ef a gredai nad oedd neb yn iawn ond yn nhw. Chi'n cofio'r Phariseaid a'r Publicanod, yr wyf yn diolch i ti nad wyf fel y mae dynion eraill. Ac yna daw ei ferniadaeth a'i gondemnio o eraill, yn farus, yn anghyfiawn, yn ordinebwr. Na, does gen i ni ddim monopoli ar y gwirionedd. Mae Marc cymhenod 9 yn adrodd fel y daw Ioan at yr Iesu, a dweud iddynt weld un yn bwrw allan gythreiliad yn enw'r Iesu a meddai ni a waharddasom iddo am nad yw yn ein dilyn ni. A mae'n ddiddorol clywed ateb yr Iesu i hyn. Na waherddwch iddo. Cynnes y neb nad yw ein herbyn, ond ti y mae. Mae yna bobl allan sydd ddim yn dod falle bellach, ond dyn nhw ddim yn herbyn. A lle bynnag y gwel eglwys Iesu Grist ddaioni, mae'n rhaid iddi gefnogi ac annog. Yr oedd ei harglwydd yn gwneud hynny. Tuag yr yfheais dygluniau oedd yn plygu. Ddaeth neb trwy ei gondemnio ei ferniadu erioed. Rhaid wrth amynedd, cefnogaeth ac annogaeth. Byddai'n had wastad yn dweud wrtha i, rhaid i ti dorri pren gyda'r graen oedd e'n sair wrth gwrs, rhaid i ti dorri pen gyda'r gran, neu fe fydd splinters yn hedfan i bobman. Ac yn yr ystyr yna, mae pobl yn debyg iawn i goed. Wel, os gwir, mae hyn yw nodau eglwys sydd yn marw. Teg dweud far hyn sydd i'r gwrthwyneb yn eglwys fyw. Os am gael ein cyfrif yn eglwys fyw, rhaid edrych ymlaen, a dangos mae heddiw ac yfori sydd yn cyfrif i ni. Rhaid edrych allan, a threiddio i fod yn rhan o fywyd gyda'n efengil. Rhaid helpu yn hytrach na chondemnio. Yna, ni'n condemnir gan yr ysbryd, a byddwn yn gydweithwyr â Christ mewn gwirionedd yn ein cyfnod a'n dydd. Mae'r Iesu eto'n fyw. Dewch i ni gael sicrhau bod ei eglwys yn fyw hefyd. Mwyn ei enw. Amen. Gawn ni derfynu gyda gair o weddi. O Dduw ein harglwydd a'n gwneithurwr, bendithiau ni wrth i ni yn awr ein cyflwyno'n hunain o'r newydd i ddwasanaeth di. Pan fydd ofn arnom i'w wneud yr hyn y dymunud di ni i'w wneud, nertha ni i fentro, a chynorthwya ni ymdrechu'n wastad dros yr hyn sydd union a chywir. Dis gen dwylo i weithio'n onest. Dyroi ni dderbyn yn ddiolchgar a di-rwgnach y doniau a roddais di ni. A'i defnyddio hyd eithaf ein gallu, gogoniant i ti. Yr wyt yn dewis defnyddio ein calonnau, ein llygaid, ein genau, ein dwylo a'n gweithiennau ni, i fod yn sianelau dy gariad yn byd. Cofiwn am yr rhai y mae ei bywyd yn ddi-ystyr, a mae bod yn byw i arian a phethau materol yn unig, pobl y pethau. Ydy mae pethau a pherchnogaeth ei iddo wedi mynd yn bwysicach na chariad a chonsern i nifer. Yr rhai y mae ei bywyd yn drist a thrallodus, am ei bod wedi ei dal yng nghanol rhyfel, gormes neu drychineb,
Ni'n meddwl yn arbennig heddiw wrth gwrs am deuluoedd Wcrain. Cofiwn gyda thrigaredd am yr rhai yma ei bywyd yn unig, oherwydd iddynt golli rhywun annwyl trwy farwolaeth. Cofiwn hefyd am yr rhai yma ei bywyd yn anodd, oherwydd tlodi, afiechyd, diweithra neu anapusrwydd teuluol. O'i cofio wrth flaen, gweddiwn ar un dy deimlo di yn agos, a chanfod cysur a nerth yn dy gwmni. Diolch arbennig I ti am y gwasanaethau a gawsom dros benwythnos y Pasg. Diolch am ddwyn pawb at ei gilydd, a diolch am y fendith wnaeth pawb brofi. Bu'n hwb i'r galon ac yn ysbrydoliaeth I ni gyd. Da roen ni ras I gydnabod yn ostyngedig feiau yn eglwysi, a'n rhan yn ymraniadau'r gorffennol. Pob marweiddra ysbrydol, pob hunan gyfiawnder, pob gormes eglwysig, a phob balchder, hunan ddigonol. Ie, una ein eglwysi, una ein crefyddau, una ein pobl, a pari ni uno, yn enw cydymdeimlad tosturiaeth rigaredd, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.